Antigone, doucement. Moi non plus. Mais qu'est-ce que cela fait? Il y a un silence. Ismène demande soudain. Ismène, tu n'as donc pas envie de vivre, toi? Antigone murmure. Pas envie de vivre. Et plus doucement encore, si c'est possible. Qui se levait la première le matin, rien que pour sentir l'air froid sur sa peau nue, qui se couchait la dernière seulement quand elle n'en pouvait plus de fatigue pour vivre encore un peu plus la nuit, qui pleurait déjà toute petite en pensant qu'il y avait tant de petites bêtes, tant de brins d'herbe dans le pré et qu'on ne pouvait pas tous les prendre. Ismène a un élan soudain vers elle. Ma petite sœur. Antigone se redresse et crie. Ah non, laisse-moi, ne me caresse pas, ne nous mettons pas à pleurnicher ensemble maintenant. Tu as bien réfléchi, tu dis? Tu penses que toute la ville hurlante contre toi, tu penses que la douleur et la peur de mourir c'est assez? Ismène baisse la tête. Oui. Antigone, sers-toi de ces prétextes. Ismène se jette contre elle. Antigone, je t'en supplie, c'est bon pour les hommes de croire aux idées et de mourir pour elles. Toi, tu es une fille. Antigone, les dents serrées. Une fille? Oui. Ai-je assez pleuré d'être une fille? Ismène, ton bonheur est là devant toi, et tu n'as qu'à le prendre. Tu es fiancée, tu es jeune, tu es belle. Antigone sourdement. Non, je ne suis pas belle. Ismène, pas belle comme nous, mais autrement. Tu sais bien que c'est sur toi que se retournent les petits voyous dans la rue, que c'est toi que les petites filles regardent passer, soudain muettes, sans pouvoir te quitter des yeux jusqu'à ce que tu aies tourné le coin. Antigone, un imperceptible sourire. Des voyous, des petites filles. Ismène, après un temps. Et aimant Antigone. Antigone, fermée. Je parlerai tout à l'heure à Aimant. Aimant sera tout à l'heure une affaire réglée. Ismène, tu es folle. Antigone sourit. Tu m'as toujours dit que j'étais folle, pour tout, depuis toujours. Va te recoucher, Ismène. Il fait jour maintenant, tu vois, et de toute façon, je ne pourrai rien faire. Mon frère mort est maintenant entouré d'une garde exactement comme s'il avait réussi à se faire roi. Va te recoucher, tu es toute pâle de fatigue. Ismène, et toi? Antigone, je n'ai pas envie de dormir. Mais je te promets que je ne bougerai pas d'ici avant ton réveil. Nourrice va m'apporter à manger, va dormir encore, le soleil se lève seulement. Tu as les yeux tout petits de sommeil, va. Ismène, je te convaincrai, n'est-ce pas? Je te convaincrai, tu me laisseras de te parler encore? Antigone, un peu lasse, je te laisserai me parler, oui, je vous laisserai tous me parler. Va dormir maintenant, je t'en prie. Tu serais moins belle demain. Il la regarde sortir avec un petit sourire triste, puis elle tombe soudain, lasse, sur une chaise. Pauvre Ismène. La nourrice entre. Tiens, te voilà, un bon café et des tartines. Mon pigeon mange. Antigone. Je n'ai pas très faim, nourrice. La nourrice. Je te les ai grillés moi-même et beurrés comme tu les aimes. Antigone. Tu es gentil, nounou. Je vais seulement boire un peu. La nourrice. Où as-tu mal? Antigone. Nulle part, nounou. Mais fais-moi tout de même bien chaud comme lorsque j'étais malade, nounou. Plus forte que la fièvre, nounou, plus forte que le cauchemar, plus forte que l'ombre de l'armoire qui ricane et se transforme d'heure en heure sur le mur, plus forte encore que les 1000 insectes du silence qui rangent quelque chose, quelque part dans la nuit, plus forte que la nuit elle-même avec son ululement de folle qu'on n'entend pas. Nounou, plus forte que la mort. Donne-moi ta main comme lorsque tu restais à côté de mon lit. La nourrice. Qu'est-ce que tu as, ma petite colombe? Antigone. Rien, nounou. Je suis seulement encore un peu petite pour tout cela. Mais il n'y a que toi qui dois le savoir. La nourrice. Trop petite. Pourquoi, ma mésange? Antigone. Pour rien, nounou. Et puis tu es là. Je tiens ta bonne main rugueuse qui sauve de tout. Toujours, je le sais bien. Peut-être qu'elle va me sauver encore. Tu es si puissante, nounou. La nourrice. Qu'est-ce que tu veux que je fasse, ma tourterelle? Antigone.
Rien, nounou. Seulement ta main comme cela sur ma joue. Elle reste un moment les yeux fermés. Voilà, je n'ai plus peur, ni du méchant ogre, ni du marchand de sable, ni du taou-taou qui passe et emmène les enfants. Un silence encore, elle continue d'un autre temps. Nounou, tu sais, douce, ma chienne. La nourrice. Oui, Antigone. Tu vas me promettre que tu ne la rendras plus jamais. La nourrice. Une bête qui salit tout avec ses pattes, ça ne devrait pas entrer dans les maisons. Antigone. Même si elle salait tout, promets-moi, nourrice. La nourrice. Alors il faudra que je la laisse tout abîmée sans rien dire. Antigone. Oui, nounou. La nourrice. Ah, ce serait un peu fort. Antigone. S'il te plaît, nounou. Tu l'aimes bien, douce, avec sa bonne grosse tête. Et puis au fond, tu aimes bien frotter aussi. Tu serais très malheureuse si tout restait propre toujours. Alors je te le demande, ne la gronde pas. La nourrice. Et si elle pisse sur mes tapis? Antigone. Promets que tu ne la gronderas tout de même pas. Je t'en prie, dis, je t'en prie, nounou. La nourrice. Tu profites de ce que tu câlines, c'est bon, on essuiera sans rien dire, tu me fais tourner en bourrique. Antigone. Et puis promets-moi aussi que tu lui parleras souvent. La nourrice hausse les épaules. A-t-on vu ça? Parler aux bêtes? Antigone. Et justement pas comme à une bête, comme à une vraie personne, comme tu m'entends faire. La nourrice. Ah, ça non. À mon âge, faire l'idiote, mais pourquoi veux-tu que toute la maison lui parle comme toi à cette bête? Antigone, doucement. Si, moi, pour une raison ou pour une autre, je ne pouvais plus lui parler. La nourrice, qui ne comprend pas, plus lui parler, plus lui parler, pourquoi? Antigone détourne un peu la tête et puis elle ajoute la voix dure. Si elle était trop triste, si elle avait trop l'air d'attendre tout de même, le nez sous la porte comme lorsque je suis sortie, il vaudrait peut-être mieux la faire tuer, nounou, sans qu'elle ait mal. La nourrice. La faire tuer, ma mignonne, faire tuer ta chienne, mais tu es folle ce matin. Antigone. Non, nounou. Aimant paraît. Voilà, aimant, laisse-nous, nourrice. Et n'oublie pas ce que tu m'as juré. La nourrice sort. Antigone court à Aimant. Pardon, Aimant, pour notre dispute d'hier soir et pour tout. C'est moi qui avais tort, je te prie de me pardonner. Aimant, tu sais bien que je t'avais pardonné. À peine avais-tu claqué la porte. Ton parfum était encore là et je t'avais déjà pardonné. Il la tient dans ses bras, il sourit, il la regarde. À qui l'avais-tu volé ce parfum? Antigone. À Ismène. Aimant. Et le rouge à lèvres, la poudre, la belle robe. Antigone. Aussi. Aimant. En quel honneur t'étais-tu faite si belle? Antigone. Je te le dirai. Et elle se serre contre lui un peu plus fort. Oh mon chéri, comme j'étais très bête. Tout un soir gaspillé, un beau soir. Aimant. Nous aurons d'autres soirs, Antigone. Antigone. Peut-être pas. Aimant. Et d'autres disputes aussi, c'est plein de disputes, un bonheur. Antigone. Un bonheur, oui. Écoute, aimant. Aimant. Oui. Antigone. Ne ris pas ce matin, sois grave. Aimant. Je suis grave. Antigone. Et serre-moi plus fort que tu m'as jamais serré, que toute ta force s'imprime dans moi. Aimant. Là, de toute ma force. Antigone, dans un souffle. C'est bon. Il reste un instant sans rien dire, puis elle commence doucement. Écoute, Aimant. Aimant, oui. Antigone, je voulais te dire ce matin, le petit garçon que nous aurions eu tous les deux. Aimant, oui. Antigone, tu sais, je l'aurais bien défendu contre tout. Aimant, oui, Antigone. Antigone, oh, je l'aurais serré si fort qu'il n'aurait jamais eu peur, je te le jure, ni du soir qui vient, ni de l'angoisse du plein soleil immobile, ni des ombres. Notre petit garçon, aimant,
Il aurait eu une maman toute petite et mal peignée, mais plus sûre que toutes les vraies mères du monde avec leur vraie poitrine et leur